so much ukuphela lakho and you are delivering people to different places. Ngeziphi challenges eniye nidibane nazo mhlawumbe bakusendleleni mhlawumbe izi traffic singamapolisa yonke nje lonto kanye kwaba bantu nibalayishayo ngeziphi challenges eniye nihlangane nazo apha endleleni? I-traffic nepolisa zi-challenges esidibana nazo in the sense that iphela I'm gonna make mention of Uber okanye uBolt. Iphela is far away from into edibene no-Uber no-Bolt because iphela inqabile into yobana udibane nalo li-100%. That on its own make you vulnerable yabona ekubanjweni i-traffic okanye ipolisa. Uyakwazi ukuqhuba iphela lingekho sendleleni lithotilelwe idisk kha kuba uyinto otya ngayo awuna option yabona leyo ikwenza ube vulnerable. The fact remains i-taxi industry iye yaguquka. I say yiyo la business apho uzofumana the so called illiteracy uyayiva akho standard. Ewe zikhona i-remnants yabona eziye zasekela whereby uthi wena ka unaloo nto uzama ukuyiqonda uqonda bana the way ephenduleka ngayo bendizayiva kakuhle igaske u-infuse something like a professionalism. Odriver abamaphela ngiyayibona isituation yenu apha erenkini, so ningathanda urhulumente mhlawumbe anincedise kanjani kanye ngantoni na as odriver abamaphela? To cap izinto zengozi endleleni yabona. I think i-input enokwenziwa ngurhulumente ingakumbi urhulumente wephondo. I'm not ruling out urhulumente we-district or whatever the municipality ntonto yabona ngaske abantu bamaphela abatraine yabona kube ne-project. I think urhulumente uba unokhe aventurishe phayana maybe can make a difference yabo, not even kodriver on its own, even nendlela ekuqhutyiswana ngayo apha endleleni yabona. I'm talking of i-road fatalities because udriver uqhuba iphela akaphelelanga apha eMdantsane can go as far as PE or Grahamstown yabo.